Li, guk. Ok, boih no. Hun kipan thei tai lawm, live kha ta hang ei leh. Ok. Hun kipan ni le, hun kipatna Lai Siangtho kan sim ning in maw. Zolai ka siamsiam tawh tak in na ngaihsak le ci. Thukhente a lian 6 a neu 12 in ah. Kei tu teng mang lo kai sak mang a le, kicina zong ni lo na nung kum a ka Lai Siangtho sawk khak in a tuang sim ziau ning e. Lai, Zolai zong sim ka lo ka tu na nang. Thukhente a lian 6 a neu 12, Topa vantungmi ama tungah kinlang a, ama kiangah Topa in nang hong ompih ahi. Topa in nang hong ompih ahi a, a thahat a vanglian mipa aw a ci hi. I sim kei kammal Topa in a kamciam in thupha hong pia ta hen. Amen. Hun kipat dingin ah U Cing ta hun apna deisak nei leh. Ok, hun apna nei ni maw. Zini tuni kikhang huai nong itna te kicingin Topa, ni khat sawh ni khat, tha khat sawh tha khat Topa, nangman nong gualzawhna te nong piak banah Topa, tuni in nipi siangtho ni te mawh kik thei ka hih man lungdam thu hong ko ung. Topa, tuni sung hun thiampo te, kikhopna te a kipan hi zong a tatuam buaina te a kipan in Topa, nangman nong kep man in nitak hun te sungah ko Zoom service te sungah nong tonpui man lungdam thu hong ko ung. Thungetna lasakna te thiampo hi zongin Topa, nangmah in kul le kisam bangin Topa, nangmah in kote laizang hong om ta inla, Topa, nangmah Kha Siangtho mah in hong tonpui nget ta ci-in hih thu teng kong nget ta ciang Kurang mi sungah na kong ka Topa Jesu khat bek min suang thu kong ngen hi, vanglian pau cian aw. Amen. Amen. Pathian ka dungah lungdam mahmah hang ei leh, tun hun awng, hun na nei Topa ni mante hun deng tong ka suak pen ciang, ka tikhan nuam ahi zongin ah, lasa nuam pong mate, hun awng saupi tak minute 30 tak hong nei leh. Hello, tetti panna maw? Tetti panna hi leh lungdam ei. Kal khat khit kal khat Pasian in hih bang a hong cing kem a mate. Cidam ludam takin ah mel hong kimusak thei i Pasian tungah lungdam ko hang. Bang hang hiam cih leh Pasian hoihna hi kei leh, hih bangin ah eite kimukhawm thei lo ding mate. Nasepna gamte ka maw, i omna kibang lo. Hi ta mah leh Pasian in ah hong ci hong kemin, zan kikal, sun kikal, mite i nasep kikal ahi zong, i mut kikal ahi zong a sih theihna panin ah eite hong kipelhsak in ah hih bang a mel kimukhawmsak thei Pasian tungah nambat khatna lungdam ko hang cih tua tetti panna maw, lungdam kona hi in ah bek tham lo in ah, tuni hih bangin ah, Sia Thang No zong hun ngah lo pipi mite, Pasian a dingin ah, Pasian thugen ding ngiat a Zomi ki-uapna pan a mite, eite tha kha nong vak ngiat dingin ah, amau lamah good morning hi mahmah ding napi in ah, a hun le mite a vai khempeuh hong pia in ah, eite sungah kha nong vak ding cih i zak tak ciang ei zong lawp mahmah in mite, thungai ding, Sia Thang No i thungai ding hi hang ci in ah, tha i lak manin ah zong, tua zong, diakdiak in ah hun hong piakhia Sia Thang No tungah zong lungdam kohna le tetti panna hi ci in ah kei in tua teng kei lam panin ah pulakna nei nuam ing ei, lungdam mahmah ei leh. Ci la kei la khat hong sa ziau ning maw. Ci. Ina tuni biakinn zong ka la sak maw, biakinn zong ka la sak uh ina, mi nih in ka sak uh ina, tua pen Kawl la hi ina, tua pen ken ina kei zong hong sa ziau ning maw. A kisa tham ta. Lai a hoih nak. Lungdam e le, a kiza hia? Kiza e, kiza e. Lungdam e le. Guai, a dang om lai dia le, teci khan nuam. Muaipite, Mungsente. Teci khan nuam i man kia le, a huam thungetna lam ah pai ni na, thungetna ah hel ding khawng a deih. Ai zong nop mah dai thungen tuang helsak un, tuang phawksak un, ai zong innkuan sung ahi kei zongin ah, i sanggam mah dai tanau, ai zong lawm le gual te zato tung khawng ai zong dam lo cian khawng mah dai phawk ding, na lunggulh uh a deih om mah le, hun hong tawm khat hong nei le hawm thungetna phawk ding. Thungetna pulak vo guai. A om pak kei le keimah nong gen ning in ah, thungetna, diakdiak a ei i nu i pate cidamna ding maw. Tua ciangin ah ei mimal cidamna ding, i Kawlgam hoihna ding, diakdiak in ah, tu laitak in ah, mun tuam gam tuam ah maw, mi gam mi lei ah kipai ciat ahih manin ah, diakdiak in ah, i Zomipihte mun tuam gam tuam ah zuan ngak a om zihziah mate. Tua ciangin ah Delhi hi ta leh, Thai khawng, Malaysia khawng hi ta leh zuan ngak a mate, a om tampi tak om. Tua ciangin ah mat le hen a tuak thong sungah tampi tak i theih khak loh, mi tampi tak i mipihte om ding. Tua bek tham lo in ah zato inn sung khawng ah maw, i theih khak loh, cina luna tampi tak om ding ahih manin ah, tuate a dingin ah thu nakpi in ngetsak ni. Kawlgam sungah, suahtakna ci dih a mete, Kawlgam hoih mahmahna ding maw, tua mahmah in nakpi takin a thungen phawk ni cih. Tua ciang hih Zomi kivuamna group sungah hong kihel thei lo, hong kikhawm thei lo tuni tak i lawm le gual ta dingin a kikhawm theite a ding ei zongin a thungetna ah amaute siamna bawlna maw, lawhcinna daupaina neih theihna ding bek tham lo in ah, ya Mangmang in maw, Mangmang in ah dena hong lai hong khak in maw, a diakdiak in ah, Mangmang in ah pen, Pu Khual aw, nasep nei pak lian keng in ah thungetna hong phawk in, hong phawk un, kei lak hong join uh phang in ah ka lai hat mahmah lo, ka lai thei lo ci-in dena ka na kiho kei vua man lai hong khak in ah, nasep ka senpi theihna ding in ah, thungetna hong phawk ngiat un ci-in ah hong lut nuam mahmah ing ahi zongin ah zom pen, ka lai in zo lo ahih manin ah hong join thei lo hi ing ci-in ah lai hong khak ahih manin mete, Mangmang a ding zong thu nak takpi in ah nasep hoih a ngahna ding maw, thungetsak ni in la. Tham lo in ah, i tak a i Pau Thei a ding mete, Pau Theite zong, Pasian in ah hong piak, bangci dia cidamna ludamna hong pia in ah, nung pekpek a, a zi neih mah pek a i thungetsaksak tun zong, Pasian in hong dawng toto lai mete, in ah nau hong nei ding uh hi ciangin ah maw, bang hang hiam cih leh cidam ludam tak a mete ki-at tek kul lo a maw, pongman tak a suak khe ziau, tolh khe ziau cih dan a ahih theihna ding vua, Pau Theite nupa a ding in ah nak takpi in zong thungetna phawk ni cih, bang hang hiam cih leh nau nei cih pen, haksa, pawlkhat ten baih a sak mahmah hang in ah, a nei tungte a ding in ah haksa mahmah thei ding ahih ciang a mete, lauthawng mahmah kha ding ahih manin ahi zongin ah a la amaute upmawh sang in ah A man ta maw, Pu Khual, na thugen kiza lo pi a tawp ma lam. Lai a kidan hi. Oh, ka lai kidan maw, ha, Pau Theite nupa a ding maw. Thu nak takpi in ngetsak ni, bang hang hiam cih leh amau nau nei ta ding ahih ciang a mete, pongman tak mah hong neih theihna ding uh cih tua phawk ni ci-in ah, tua teng kei lam pan thuzak, bang cia thunget pulakna hi in cia i lungdam ei le maw. Dang om lai dia guai. Nong tawm hong ngen pak ni la. Thungetna puak dip pen a kiza mah maw le kei a ka pau. Zai, kizai. Oh. Thungetna puak dip. Tua nung deuh ni thum ni le ka nau sang, Kawl a sang ka hin. Tua bel a ci nang aw be. Sibup danin zato ah kipuak. Kipuak in zan ni te tuak thei, tuak thei, ai ca tua zong Topa tungah lungdam ko pi un la. Tuate mailamah a dam siangtho suak na di. Tua zong thungetna hong phuaksak la cin hong cial nuam ing ei. Tuate ka u i a zi zong maw. Tu laitak zato ma om in a nawi ah a bawk khat om in tua at ding ci. Tua zong a dam siang thei na di, a kiat teh a dam siang baih na di. Thungetna hong phuaksak un ci hong cial nuam ing ei le. Lungdam ei. Mungsen a nau le a u a min nong gen thei dia le. Kei ka nau bel Huaipi maw, a min. Huaipi ta a min a kibang. Tua ka u i a zi pen Hau Nu. Lungdam hang ei le, a dang den la kuaman te ti khan lungdam ko thungetna ko hel ding gen mia gen a Sia Hang thu gen bang phawk kei hang ina, Sia Hang ina ei Zomite US a tun le nuam sa lua ina siapa khat thungen ding a pai le bang thungetna le nai vua se thunget ding phawk ding thei het kei nge se le sang nau bang te le sang ka om lo maw tuni sang khak lailai ve uh a ci bang phawk sak liang ina. Kei zong thungetna tawh khat ka nau mah de nung kum lama a keng kitan in a tua pen tun CT a keng a CT a kithun a tua kilakhia in a tua zong ong mian taka mah de a kilakhia thei a CT te kilakhia thei a lampung mana a kisep theih nading tua kiciang ka gen ngei het lo hi na. Ka gen lo zong kum 2 bang phakin ta hi na ka upa pen galkap sungah a om hi na bom sik kha a a keng kitan hi na tun a keng kitan zo bel sawt pian ta na hiang tun dam siang thei lo in ta tua om lai na Zangkong ah ma ka naunu pen a min Man Sian Huai hi na ka upa pen Khual ma Khual hi na tua zong thungetna ong phawkpih un cih tua ong gen nuam ing ei le a dang i om kia le huam thungetna pai na a tawpna penpen tawh kum nei le thunget kipan nei le. Halleluiah, Topa lungdam ung ei tuni hih bangin ah. Oh, nangman na tate nong kaikhawm a. Oh, na hoihna hangin Topa kote hih bangin kimu khawm thei kei manin ah. Lungdam ung Topa, oh, nangman nong cing nong kepna hi kei leh keu na tanu na tapate hih bangin kimu khawm thei lo ding ka hi manun. Oh, nong cing nong kepnate na vangliatnate keute tungah nong sak manin lungdam ung Topa. Oh, tuni in Topa na tate i deihna na tate i lunggulhnate kong pulak te uh nangman nong khin ta hi. Tuni in Topa aw keu na tate i aw ngetna thumnate hong za ngiat in dawng ngiat in Topa aw hong lamen ngiat ung ei. Aw tuni in Topa hi takah ahi aw buaina liang pulak ahi a sanggamte hi Topa aw nangman a damnate piaksak ngiat ta in. Amaute i nasannate panin damna tawh Welcome lo in Topa hi takah Topa Musuan in hong gen ahi. A nau zong Topa aw tulaitakin Topa dam lo in Topa a nawite bawk in Topa a hoih lo natna saknate om ahih manin Topa tuate a damsakte ka Pasian nangmah na hi. Amaute in na nasatnate khempeuh Jesu min tawh ka hong hi. Damnate piaksak ngiat ta in. A natna satnate bawlkhiatsak ngiat ta in. Dam siangthonate piaksak ngiat ta in. Aw Topa dam lo in Topa aw na tapa Mangmang in aw tulaitakin na lo hi. Amah in Topa na sephoih penpente ngah theihna dingin aw nangman zingah thai-ah Topa aw na sephoihte ngah theihna dingin nangman lampi tawh hong sak ngiat ta in ka Pasian. Aw hoihte ngah theih ngiatna dingin lampi tawh hong sak ngiat ta in. Khasum hoih khasum hoihte ngah theih ngiatna dingin Topa nangman Topa Mangmang in aw nangman na sepsiam theih ngiatna dingin Topa lampi tawh hong sak ngiat ta in. Aw tua bek tham lo in Topa aw tuni in ahi aw Pau Theite i nupa mahmah zong Topa nangman thupha piaksak ta in la. Aw tulaitakin Topa Pau Thei le Topa Suan Thei in Topa amaute sung panin Topa piangkhia Topa tano zong aw Topa pongman tak mah in Topa suakkhia pongman tak mah in Topa paikhiat theihna dingin aw ki-at het lo in Topa aw nangman siamahte i khut te teng zatsak in a ngaihsutna teng zatsak in la. Aw nau nong cidam ludam takin Topa suahkhiat theihna dingin aw nangman thupha piaksak in hong cingkepsak in. Aw Topa aw khut le khe kim tak mah in hong suaksak in la. Aw Topa aw nangman a suaksak ding siavuan nung siavuan pa i khut le ngaihsutna teng zatsak ngiat ta in. Topa amaute i nupa mahmah thupha piaksak ta in la. Amaute i upmawh sangin a lamdang takin Topa aw aw zaw le ai zaw takin Topa aw nangman a suahkhiat theihna dingin Topa aw nangman thupha piaksak ta in. Tua bek tham in Topa hih bangin aw na tanu na pate hih bangin hih ta hun sawt hi ta mah leh nangmah hoihna kikum khawm ding kipulak khawm dingin Topa thu le late ngai khawm dingin hih bangin Topa mun tuamtuam panin ka thupha uh zong mu in hi. A diakdiakin ka Kawlgam mah thupha piaksak ngiat ta in la. Aw Kawlgam sungah Topa suahtaknate om hi. Aw Topa aw ka gam sungah Topa daihnate om ngiatna dingin nangman aw ka gam sungah a lamdang takin Topa nangman thupha hong pia ngiat ta in la. Aw tu laitakin Topa mun tuam mun tuamah thu le la tam semsem kum zong Topa tam semsem in a lamdangte piang semsem ta hi. Tuate sungah Topa nangman na tate khamuanna le ama sungah Topa aw cihtakna zong Topa nangmah tawh kinai zawk semsemnate hong sak ngiat ta hi. Topa mailam ah a tang zai zaw. Tuni in aw gam gam tuam mah hi ka Zomi te zong ka pua hi. A diakdiakin Topa India gama a om, Thai gama a om, Malaysia gama a om ahi. Tulaitakin Topa UN ngak a om na tanu na tapate khempeuh, aw UN maban a kikhaktan, aw UN maban tawh kihong thei lote kihon kum 2023 kum hi sa ngiat ta hen la. UN ngah nai lote Topa a ngah theih ngiatna ding lampi teng hong sak ngiat ta hi. Topa nangman sep theih na nei hi. Aw sep theih lo na nei kei hi. Aw Pasian aw, nangman keu ta dingin leitung mite a ding na khempeuh na hih thei a, na khempeuh na bawl thei hi. Tua mah bangin Topa tuni in zato inn sungah a om na theih khak lo ka u ka naute uh, ka khuapi ka tuipite uh ahi, ka mipite uh, Zomite tampi tak thong sungah i zong in ah, zato inn sungah zong tampi tak om kha hi. Tuate a dingin Topa suakta lo mite in suahtakna ngah hen la, dam lo in damna ngah hen la, aw thong sungah kihencip ten suahtakna ngah ngiat hi. Zato inn sungah lungkham bangbang liangin khitui naptui tawh a kigin, aw Topa siavuante i damsak zawh loh liang ding dongin Topa si dingin a nen na tanu na tapate khempeuh tuni mahmah in Jesu na min tawh damna piaksak ngiat ta in la, amah lungdam kipak takin Topa zato inn sung panin cidam ludam taka a inn le lo a ciah theih ngiatna dingin thupha hong piaksak ngiat ta in. Lungdam ung, tuni in aw kote sungah kha nong vak ding ahi Sia Thang No i muk le kam teng zang ngiat ta in la, kei aw za ding na tanu na tapate mahmah zong aw na mangkah tulte hong dihdiah in Topa aw ngaihtuah siam in sandan ka siam theihna ding Topa te. Aw tua bek tham lo in ka Zomi ki-upna group sungah aw na tanute thupha hong piaksak ngiat in la, aw Topa amaute i aw sepna bawlnate ah lawhcinna daupainate thupha hong piaksak ngiat ta in ci-in tuni in ka hun neih lai teng khempeuh nangmah khut siangtho sungah pin thung ngiat ung Jesu Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam hang ei le, Pu Paul tungah tun hun te a banah pai to zazat ni na mate eite tuni taka kha nong vak ding ahi Sia Thang le a tang ding Kha Siangtho i mawkna na i vekpi-in ah i maihte hong in ah khutbetna tawh mawk ziahziah ni le guai, lawp mahmah hang ei. Amen. Halleluiah, halleluiah. Halleluiah. Hun tomno a ci, hun tomno a ci la khat hong sa nuam ing e. Hun dat man maw, la tomno khat hong sa nuam ing e. A ziau le. Karaoke tawh maw, ka siam hiam maw, ka sa thei hiam maw? Khangnote a dingin ah, khangnote a dingin ah hun hong bei pei ta i ciangin ah khangnote ngaihsutna hong sa ning e. Topa a hun tomno, tomno sung bek ka pai lai ni hong zangsak lai aw. Ka sem ngai no le ka tum le zua tom. Topa nang a lau kha zat sam hen kol sut nuam ing. Tun aw na von tawi, zua aw na tawi lian. Ngai aw na sen vang ngai lungmawl luang e. Tun le zua zai sa khek man nai lo a. Pham ding lai a nang e. Sian aw ham bang hong huai lai ve aw. Topa a hun tomno, tomno sung bek ve. Ka pal lai ni hong zangsak lai aw. Ka sen ngai no le Ka tun le zua tawm, Topa nang a dingin laukha zatam henkol sut nuam ing. Aw nuai sim lei a dawn bang ka tuak lo hang. Ngai aw, a ang lai a pham nuam ing e. Mawng bang hong kawi in la, tenna bang hong pom. Ngai aw, na ang lai pan pian mang sian lam ba zuan ta ning e. Topa hun tomno, tomno tung bekbek. Ka pal lai ni hong zangsak lai aw. Ka sen ngai no le ka tun le zua tawm, Topa nang a dingin ka mangthang tampi nang kiang hong tun nuam ing. Aw Topa, hun dei beibei den mihingte sia in lal in leitung nul tul in, aw khat le khat kimuhdahna, kidona, kisimmawhna, ngal le sa le kithahna, innhalnate tawh ka ngam ka lei uh, ka leitung bup lal in om laitakin Topa, nangman ka kha ding le ka nuntak tawntung a ding don man lo a om tampi tak ka om uh hi Topa. Aw mihing khat cim hong hopih in a Topa, ka veng ka pam le ka innkuanpihte a suahtak nadingin Topa, pal lai khangnote Topa nong zatsak ngiat ding nangma sungah a thakin kong ap hi Pa Pasian aw. Amen. Ka pal lai hun hoi laki thei leng maw, Topa nang a ding zang nuam sing maw. Ka pal lai zai tha hatna la bei pan, ka duang patuan bang sia, eisa bang hong pal kik nawn lo hi. Topa a hun tomno, tomno tung bekbek. Ka pal lai ni hong zangsak lai aw. Ka sen ngai no le ka tun le zua tawm, Topa nang a dingin ka mangthang tampi nang kiang hong tun nuam ing. Aw Topa lungdam hi. Hun tomno hong piak lai man Topa ka lungdam hi. Aw natna satna tawh COVID-19 tawh tampi ka lawmte mual diam a Topa, nangman kote nong nuntaksak lai man ka lungdam hi. Aw nang a ding la sem ding kong khensat uh hi Topa. Amen. Amen. A kiza na? Kiza, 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 kiza. Halleluiah. Kiza mai. A kei zong kinging mel lo in a, a zong latha mel om lo i ciang a, bangbang te le kei zong ka siam kei zong maw, khual bangin ka kei zong. Tia kong sa di e. La ngai khempeuh Topa'n thupha piaksak ta hen. Amen. Tuni i kikup ding ka ngaihsut leh, ka lungsim sungah a om dana zong Pu Khual in a, ken ko kiang le no kiang pen a nai kibang lo ei ciang a maw taw. Hong pai mimal kim tungah lungdam ei maw taw. Pu Khual hi ka leh, Boihno hi ka leh, Cingtawi hi ka leh, Huaipi hi ka leh, Huainu hi ka leh, Mungsen hi ka leh, pau theih i ka leh maw Topa na vekpi tungah lungdam hi ci-in ah Jesu min tawh nohset masa ing ei. Bangbang ta leh. Amen. A thei pen hi kei zong maw Topa. Pu Khual in hun hong pia zel ahih manin ah ka lungdam hi. Pu Khual zong pen ama lasaknate, ama thungetnate zong na ngai zel ing na. Aman zong hong ngen ta leng hoih zaw ding ka ci hi ve. Zong hun hong pia manin ah ka lungdam hi. Ni na tuni pen ka lungsim sungah a suak khat pen bang hiam cih leh, hi gupna thu tawh kisai pen um un, um un ci vive maw Topa. Jesu um ding, sang ding, Honpa Topa, Gumpa sang ding ci vive kigen in ah. A hiang a, a dang khat ah, Topa Jesu mahmah kammal khat ah, tua zong thupi mah e. Ahi zongin ah, nungzui Pharisee-te, mipilte, laitheite in a dot leh, hih vantung gam pai nading, tun nading bang Pasian in bang kam, bang hong kalh hiam ci a dot ciang a maw Topa, bang gen hiam cih thu maw Topa, a kikum nuam hi ing. Luka a lian 10, a neu 25 panin sim ni. Jesu a ze-et dingin thukham hilh siate khat ding a, "Sia aw, nuntak tawntungna ka ngah theih nadingin bang sem ding ka hiam?" ci-in a dong hi. Jesu in, "Thukham sungah bang kigelh a, a bang sim na hiam?" ci a ci hi. Amah in, "Na Topa Pasian na lungsim khempeuh, na nuntakna khempeuh, na hatna khempeuh le na pilna khempeuh tawh na it in. Nangmah na ki-it bangin na vengte, midangte zong na it in," ci-in a gelh hi, ci-in a dawng hi. Tua ciangin Jesu in, "Nong dawnna man mahmah hi, tua bangin ngamta lecin nuntak tawntungna na ngah ding hi," a ci hi. I sim khit Topa kammal Topan thupha hong piaksak ta hen. Hi na, nuntak tawntungna ngah nading pen um ding hi ve kici in a hiang, a taktak a Topa Jesu kammal lian a pen Topa Pasian pen na lungsim khempeuh, a Manglai sung mah na kha khempeuh, tua khit teh na lungtang khempeuh, na pilna khempeuh, na hatna khempeuh ci mawk. Tua teng tawh it ding ci mawk tawh. Tua khit teh na it khit teh nang na ki-it bangbang na vengte ahi zong, midangte zong nang na ki-it zah in it ding ci mawk. Tua hi leh vantung gam ngah ni teh ci mawk maw tawh. Hi na, vantung gam ngah nading pen upna bek hi lo, itna kisam tuak mawk, lettuih kisam tuak mawk maw. A nuai a bang en leng tua leh na vengte, a midangte it ding na ci a, kua ia, ka veng kua ia, nang tawh kisai khat peuhpeuh it ding ci teh. Mi khat pen Jerusalem pan sia Jericho a pai laitakin ngimna ngah in ah, damiah tawk in ah, tua damiahte in ah a thu hong sim, hong ngen mai leng, tua damiahte in ah a neihsa a khempeuh sut in ah, amah pen a pum ngawh in koih in ah, a bombi bek tawh koih in ah, fat ngop in ah, tho lo in koih in ah, tua laitakin ah siampi lian pen pa, biakna makai a lian pen pa, pastor-te pawl hi lo dia maw tawh, ko pawl pawl pai suk in ah, nua hi, hih pa pen damiah tawk hi mawk ei ci, mu hi thei hi ci. Ai a, amah a vai tuam tawh, amah a biakna vah Lai Thiangtho sim ding tawh, a thunget ding tawh vai tam hi ciang a, hih bel damiah tawk hi mawk ei, huh huai mahmah ei ci-in ah, huh lo pai suak hi ci. Pastor khat. Tua khit ciang a Judah-te, Topa Jesu minam ka hi a ci, ko Pasian minam ka hi a cite khat hong pai suk leuleu tua zong, nu ei, hih damiah tawk hi lo maw, huh huai si ei ci, tho zo lo ei ciang a, mi khat in vak vat ngop hi mawk ve aw, ngim ngah hi aw ci thei. Tua zong a tua Judah, Jesu mihingte, Israel-te ka hi ci kei pa zong taisan hi ci. Tua khit teh a thumna Samari a ci, kahbia a ci, a mo neu muh mahmah. Hihte pen kahbia hi, Israel set lo a ci pa khat hong pai in ah, nu ei, hih pa pen hehpih huai si e, amah pen a neih lam teng kilaksa damiah tawk hi mawk ven maw, ci-in ah a meima teng sapit tui le sathau tawh zutsak in ah, a la tungah a tento in ah, hotel ah paipih in ah, hotel ah koih in ah, a sum neih zah zong pepia in ah, hoihtak na bawlsak un, A bei zahzah kei man pia kik ding hi ci-in ah hotel ah koih in ah zato na kahsak un ci-in ah vaikhak hi ci. Tua le tua teng sungah tua na vengpa a cih, nang, na vengpa a cih, nang tawh kisai mi khat peuhpeuh nangmah it bang it in cih kua hi mawk diam a cih leh tua a enpa hi lo dia ci. Mi a hehpih theite, mi kahna, mi dahna mah tawh a huh zote, mi dahna a hehnem zote, a kam bek tawh hi lo. Lai Thiangtho mun khat ah mah tawh mi khat pen khuadam mahmah khat pen na khua lum hen ci-in ah thu na ngetsak hang puan lum na pia kei la lum hen ci. Mi khat pen ngilkel dangtak pen na ngil vah hen ci-in ah Jesu min tawh cian lei na tuan kei hang vah lo ding hi ci mu. An na pia kul hi ci. Tua ahih manin ah Khristian nuntakna pen ei upmawh zang up ziau hi lo hi ei. Hong kal tak pen it in hi mawk, tua na it leh pen vengte it ding, nang tawh kisaite it ding cih teh na it khat pen a ngim ngah leh huh in hi mawk in, a haksa leh sum pia in maw hi mawk in maw. It cih pen bel kam tawh kingah lo hi mawk, lettuih hi mawk maw. Na lettuih hi mawk. Ko bang lawm khawng kinei in ah, lawm khawng kingai in ah i tangval lai. Tua ci kei o, tua ci ngam ta kei o, numei dang tawh hopih kei o ci bang zong mah tawh, zu ne kei o, za tuap kei o ci a sikan khawng khong in, tua i man kei la a it lo hi mawk hi lawmnu maw. Zi le pasal khit ciang lo mah tawh, tua bang pai kei o, tua bang pai kei o ci hong cihte i itna le i man kul ta e. I cite thu i zong, i lawmnute thu i zong maw. Tua i man kei leh a it lo hi mai ve maw. Pasian in zong ka thukhamte hong mangte kei hong it hi ci maw. It le it lo pen bel koi ci kithei ding hiam cih leh ama cih bang i zuih leh a it hi maw. Ama cih bang i zuih kei leh it lo hi lel maw. Tua pen khauh pai mahmah hi, it in cih pen. Bang hiam cih leh Peter yu in ah Topa Jesu thum vei tak ngial khai, a khuan ma ngial khai ciang a, a thei ngei keng, hih pa thei ngei keng ci phangphang hi ciang a, Topa Jesu in ah hih pa peuhmah bang it le it lo thei nuam kei ciang ci, thum vei tak thu dong kei maw. Peter aw, kei nong it diam ci. Hong it mai. Nong it leh ka tuute na vak in. Peter aw, kei nong it diam ci dong le. Topa hong it mah ve ngei ci. Ka tuute na en aw ci. Peter aw, kei nong it diam thum vei tak dong. A Peter hong heh pian ta. Topa kong it le kong it lo nang thei ve ci no. Thum vei vei nong dot. A bang diam ci maw maw tawh. Kap dek tak a. A Topa bang hang a tua zang dong diam, hong it mah ve ngei. Ka tuute na vak aw ci maw. Itna bekin Pasian na semsak thei hi. Sum le pai in semsak thei kei. Neih lam in semsak kei. Itna i neih le bek mi kipia zo, itna i neih le bek thu kingen zo, itna i neih le bek a kingamta zo. Ngamtatna hong kalh lo hi Pasian in. It takpi in. Hi na, itna zong pen en Kawlten bel ngai a na se sit cing, en nu le pa ki-itna ci-in ah, lawmta ki-itna pen 1500 ci-in, 1500 pen tamsak mahmah, mah tawh kisihpih ngam cih a dong lawmta ki-itna, zawl ki-itna hi na. Ahi hang, Pasian in tua sangsang lo ci mawk, agape ci mawk amah pen. Agape itna pen mong nei lo. Mong nei lo itna ci mawk, agape pen. Hi na, bang hang a Topa itsak hiam cih leh, Lai Siangtho sungah Topa in ah, ken hong it masa ka hih manin ah, no nong it ding na tavuan hi, hi zaw hi maw. Johan 3:16 sungah Topa Pasian in nong itna bangci dan gen hiam cih leh, ka tapa neihsun nong haza lo a, a sisak lo a dongin kong it hi ci maw. 3:16 sungah. Pasian in leitung mite hong it mahmah ahih manin, ama tapa a um mite khempeuh kisia loin hih nuntak tawntungna a ngah theih nading a tapa neihsun a sihsak in hong piak dongin hong itna hong lak hi ci maw. Pasian in leitung mite a tapa hong sawlna pen mawhsakna thukhen ding a hong paisak hi loin, leitung mite honkhia ding a hong paisak hi zaw hi. Amah um mite mawhsak thukhenna thuak nawn lo dinga a um lote Pasian Tapa neihsun um lo ahih manin mawhsak thukhenna a thuak khinta hi ci. Cihnopna, Pasian in hong it mahmah ahih mana mah tawh. Bang hang i ziam cih leh amah Lai Siangtho piancil pek a pan vantung mite pen ama lim le mel suna bawl lo. Ahi hanga mihing pen ama lim le mel suna hong bawl giat, amah tawh kibang ding hong bawl hi mawk ina. Lai Siangtho in koi ci gen ziam cih leh Piancil a lian 1:26 sungah, tua ciangin Pasian in eima lim eima sunin mihing bawl ni. Tuipi ngasate tung, huih lak vasate tung, nganhingte tung, leitungah a bokvakte tungah ukna neisak ni a ci hi. Tua ciangin Pasian in amau lim bangin mihing piangsak a, Pasian lim bangin amah a piang hi hi. Amah in numei le pasal piangsak hi. Pasian in amaute thupha pia a, Pasian in amaute tungah cipha in tampi pha unla, leitung dim in zo un. Tuipi ngasate, leitungah ngamtang nuntakna neite tungah ukna nei un. Leitung maitang khempeuh a om tang a nei a piangsak kungno khempeuh le a ngah sungah tang a om thingkung khempeuh note tungah kong pia hi ci mawk. Leitung a uk ding hong pia hi mawk. Hih lak a thangah mahmah khat pen ama lim le mel bek hi lo. Hih lai-ah cipha ding ci mawk, pung ding khang ding mah tawh. Tua hang a leitung pen mual lak suang lak zong kiteng. Mun khempeuh om mun ci mawk a suang, tuipi lak lak kiteng, sehnel ngam a lak kiteng. Tui sung le kiteng, Eskimo ci khua dam mahmah na kong huk sung a kiteng maw, mun leitung bup kizel un cin. Hih lak a thangah mahmah khat pen bang hiam cih leh, cipha in ah leitung dim unla zo un ci se mawk maw tawh. Leitung pen zawh ding a hong piak hi tuak. Halleluiah. Dim ding in ah delh ding ci lo. Leitung pen dim ding in ah zo ding ci mawk maw tawh. Tua na Pasian in mihingte hong piansak limlim a pen Pasian in deihna nei hong piansak in ah. I phet sung bang a bangci dan gen hiam cih leh Pasian in mihingte pen i phet 1:3 na sung bang a 3 pan mang ka et ciang a Khrih tawh a kipawl, Khrih tawh eite i kipawl hangin vantung gam panin kha tawh kisai letsong namkim hong pia ahih manin Topa Jesu Khrih Pa le Pa ahi Pasian tungah i lungdam ko ciat ni. A mai-ah eite pen bang paubanna nei lo mi siangtho i hih ding le Khrih hangin ama mite i hih nadingin leitung a pian ma pek nangawn Pasian in hong sehsa ahi hi ci maw. Ei pen ut te leng, ut te kei leng Pasian ama lim bang hong piangsak. I mawh khiang zong a zi tapa Jesu tawh hong tan. Bek dom lo. A Topa, a tapa Jesu tawh kibang ding a hong piansakte, hong telsate, paubanna om lo a, a Jesu no i mawhna hong maisak in te tua i upna le ei pen a siangtho kingkeng a hong ciamteh hi mawk. Lei pian ma pek a aman a gelsa, Adam le Eva bawl ding, lawi mangpan khem ding, ke ding in ah, aman thukham tawh hih ding, thukham 10 zui lo ding, tua khit ciang a sasi ne lo ding ci ding, na mit na tang zo lo ding, tua khit ciang a, Topa Jesu hong pai ding, hong tan ding ci pen amah a gelsa. Mihing pen bel ama lim le mel sun. Vantung mite a kiate tan lo hi. Lucifer te, Michael te, dawi suak mawk. Mihing pen bel dawi suaksak lo. A tapa Jesu tawh tan kik ci mawk. Pasian in Jesu Khrih hangin ama mite adingin eite a hong bawl ding a sehkholsa ahi a, tua hangin a hong bawl ding pen ama tupna le amah ut ahi hi. Amah in a tapa hangin hih bangin letsong hong pia ahih manin a vanglian ama hong hehpihna hangin Pasian phat ni. Hi na, cinopna Lai Siangtho sungah i nuntak zia ding pen ei man a kisam pen bek Topa i it ding le Topa i up ding bek kisam a, a dangte pen aman hong pia nuam hi tuak zaw maw. Mate 6:33 ah Pasian ngam le a dikna zong masa un, tua hileh a dang na kisap nek ding, dawn ding, silh ding, leitung vaite pen zo ci maw. Hong piaksa hi ci maw. En hong piaksa teng zong citak a zong mah tawh, US a zong, Malaysia a zong, Singapore a zong, Macau a zong hong pia khin a ci ve. Van a leng vasate en ve ua. Thai de tu lo, an le pawi lo, kuan vak hi a, kei vak hi. Tuate a kiat ding khat phal keng, kei thu lo tawh si lo ding hi ci maw. I ti lah mite kum 40 sung Pasian in Egypt gam pan Kanaan gam gam paipih in a khedap tat lo, a puan lal lo, a puan khangkhang lel, a khedap khangkhang lel. Lampi a nek ding mana mawk khiat lai, sa dung a ci a va mim khiat lai. A va mim bang pen i ti lahte pen a mawk a gen ciangah pasal tengteng ting 5 cin, numei tawh pasal tawh hileh ting 10 le ting 2 bang pha ding ci maw. Honpi khat a pusuak in tua teng a ding, tua teng a ding bang hiah kisam ding hiam? Tua teng a ding va mim bang hiah kisam ding hiam ci. Lawmten yatha tuai MRT Malaysia yatha tuai 10 ci maw. A zing an pen va mim yatha tuai 10. Tembaw hileh tembaw 20 bang kisam ding hi ci maw. Tua pen Pasian in a koi lai pan man man a, koi lai pan kang man a khiat ding thei lo maw. Pasian in hong ompih nuam mahmah. Topan pen pen hong it mahmah. En it ding bek a deih Pasian. I itna le amah a lungdam mahmah. I upna le hong um un a ci zong pen kum 2000 le ka tapa zi tawh hong tan khin hi, lei pen bek hong tan sai e, tua um zo lo na cianga, kam bek tawh um zo lo na cianga, ka tapa mahmah hong paisak in tan khin ung maw tua. Tua hong um in hong sang leu cin. Manta. Pasian ngam le a dikna, Pasian ngam vantung ngam a ding zong masa un, na kha ding zong masa un a ci hi. Na leitung vaite pen kong piaksa hi a ci hi. Yo a ci hi maw. Tua manna khat veivei i lungkham luatte pawl pen maw, sum zong lo ding ci khang e, zong ni. Ahi zong a thu um lote danin nakpi takin mihau khat in nakpi ta na sem in, ka kha aw nuamtakin khawl in, tun belbel duh dan nen ci Topa sun aw, na kha tu nitak la ding hing. Mihau pa aw ci mawh maw tua. I kha ding zong ngaihsun man lo liang a maw tua. Innkuanpihte a ding, i mailam a ding sum kizong kha mah ai ve. Kei zong zong kisa, kum 50 dong bel zon citak a zong hi e. A suk a to a zong. Ham tungah kenbal khawng, aikang khawng zong, khuaizu khawng zuak, sapit tui bawl, bawl thei khempeuh puah zo puan hi ka leh. Ka kum 50 dong bel zon citak a zong mah ka ve kei zong. Ayang, ka zon lo, nawn lote Pasian dan ka theih cianga, Malaysia 2010 kong tun ciang bel sun tawh zan tawh thu ngen ihmu zong nawn lo, Topa dan thei ta maw. Ina a hun khat bel Topa na i kha dinmun maw tua, naupang hun na pen ngen ding, ngen ding, ngen ding. Nungak tangval hun na pen zong ding, sum zong zong ding, Pasian zong zong ding. Zummawh thu lo i kikoppih ding zong zong ding hi mai. Numeite bang hun nei lai mawk ei ta maw tua. Pu Khol in dena nau suak ding a ngen dana, zato lamte bang kum 20, kum 8 ma ta nei vo maw, 28 cit cia bek ki at kul, sum tam bei kici khong ma om e maw. Tana 25 bang pe ma pasal na nei kei le pe buaihuai mahmah ci lawm tet maw. Sum tam bei ding, sum tam bei ding cihna maw. Cidopna a hun om e na ki pe ton ma, zon hun om a, nget hun om a, tua khit teh a picing dinmun pen kiu ci mawk, tua kiu. Lue tute, Ken tuni khauhcuai zaw duh i ngei, tuni bangkem duh i ngei, 100 plus duh ing ci le hong puak kengkeng ding maw. I zon hun ah hoih tak i zong a, i tu i tate i lungkimsakna le hi lai lo maw. A mo hun keng hong vak ding hi maw. Tiu ci ce, i kamphat i gen ziau tong tung ziauziau ding hi tuak. Ko pawlpawl bang tua dong tung ta e. Pulak ziau lang tung ziauziau ta. Tuni tua duh si ci le, i taten, ei, lei ni ei hi pah maw taw. Tua bang dan hi na, kha sungah zong dawl thum om tuak maw taw. Naupang hun, nungak tangval hun, papi hun. Ina, zon hun, nget hun maw taw. Ki hun ci om ahih man na. Khangnote kong hanthawn nop a pen, tun pen ChatGPT ci khawng piang, internet piang, Google piang in, thu le la Pasian thu hi ka leh, leitung thu hi ka leh, i theih ding tampi tak om. Online business le tampi tak om ta. Tu laitak i hauh kei le pen, i hauh den ding om nawn lo. Mi koici dan nuntak hiam cih pen ngaihsun in maw taw. Mi koici kalsuan hiam, Pasian thu hi ka leh hong, leitung thu hi ka leh hong, pilvang takin maw taw. A zon hun hi ta hi, pen gen nuam hi. Lai Siangtho sungah bangkem ah koici dan gen hiam cih leh, Late 82 sungah, 6 sungah bangci dan gen hiam cih leh, Pasian eite bang a dong ngaihsun hiam cih leh, ken kong ci in ah ci, 86, 2na sungah, 6 sungah, ken kong ci in ah, note khempeuh Sangpenpa tate, Pasiante na hi uh hi ci maw. Mihing pen amah sun ding bawl ci in ah. A Lai Siangtho sung mahmah Pasiante, mun dang khat ah pen Abrasanda ci in ah, tangmite Jesu Khrih i sil a kusalete na hi uh ci. Mihing khat i pianthak le vantung, si leng vantung tung ding ia, i tun pah nai lo pen leitungah ama min, ama thu gen ding hong koih hi maw. A kusale, Abrasanda ci maw. Tangmi ding hong koih hi maw. Bei dom lo Pasiante hi uh teh ci maw, Lai Siangtho 82:6 sungah maw taw. Pasian tate, Pasiante hi uh teh ci. Tua ahih manin ah, i dinmun pen kineu sek kei ni. I dinmun thei ni. Salan 139, na nu sungah kong khui tuah lai, na kum pha ding zah, na nuntak ding zah, a vek ka sehsa hi ci. Na nga ding ka gelsate pen maw, gunval a sehnel zah tam hi ci maw. Sehnel i sim zo na. Sehnel khut khat bang zah pha ding a. Kisim zo lo pen tua zah tam hi ci, no a ding kong gelsakte pen. Pasian in, na nu sungah kong khui tuah ma in ah, na nuntak zia ding, na nuntak bang zah kum dong nungta ding, koici nuntak ding, ka vekpi kong gelsak sa hi ci. Kei bang pen Pasian hong gelsak, prophet te ka leh mite hong gen tampi tak om maw taw, bek thu gen ding hi teh, cina damtak kong pia hi ci khawng, a zang ngam lo daidai hi kei leng, cina damna hong piaksa. Lawmten, Japan ten, a prophet ten, a sathau nong hong pia, zang ngam na, a sathau, la koih lai ka ve, cina nuh nading sathau ci hong pia maw. Prophet ten thunget nading a. Ci hi tawh thu ngen in cina damsak ding. Pasian hong sawl hi maw. Lai Siangtho hilh cian ding, mite tung gupna thu gen ding ci pen Pasian ka mang sung hong ka tak a dong hilh e maw. I tavuan, mi khempeuh tungah lungdamna thu gen. I tua bek mah i kha thalawh ding, i kha ngah ding, vantung i paipih ding tua bek mah om hi e. Tua man i veng i pam, i naseppihte zong, Topa hoih hi, Jesu hoih hi, Jesu pen Pasian hi cih pen gen. Ko kiang bang tun Israel-te ah, Europe ngam ah, Muslim ngam ah, mission pai pung mahmah in ah. Tentan kah, kha khat kah in ah. Pai ziahziah ko lawmte, Sama Cing Lek te hong pai. Korea te ka leh America khangno tampi tak. Kha khat pai pawlkhat, kha nih pai pawlkhat, a kum a pai in ah. A Muslim te, Israel te pen Pasian um nawn lo hi mawk. American te mahmah ei kiang a tatana hong pia, amau um nawn lo hi mawk. Amau kiang mahmah a puak kik ding, pa puak kik na hong puak, ti thei om tak ci ke. Lawmten, tua Malaysia ko pa a nam phiphi te zong mission mah hi ding maw hong cin. Hi mah lo dia ci ke. A nam phiphi hong pai te zong tatana piu mah hi ding maw hong cin. Tua te zong hi le hi thei om tak mi pen Pasian in khel thei del maw taw. Yonggi Cho in home cell bawl in ah. A lesson pen gupna ngah nai lote dawl khat, gupna ngah khinte dawl khat, ta dinmun, tapa dinmun, pa dinmun, tua leh mission hong tun mawk. En home cell bawlbawl in a lengkhawm ciang khawl mah tawh. Mission hong tun mah, spaghetti, kei Pasian hong piak talent bang hiam cih leh thei mel lo. I sep dan ding leh thei mel lo. Mi leh vei mel lo. I ngamte sisi ta leh a thei lo bang a om cih bang piang thei lo maw. Pasian hong piak talent. Lai Thiangtho in bang ci, nong it leh na lungsim khempeuh, na kha khempeuh, na pilna khempeuh, na hatna khempeuh tawh nong it kei leh vantung tung lo ding ci. Nang le nang na kei bang midangte na it kei leh tung lo ding ci. Itna hi ve, Pasian hong deih pen. It sawm ni, khensat ni. Pasian zong it ni, mite zong it ni, mite kahna zong ngai ni. Pawlkhat Pasian nasemten, naingan yi le kei kisai lo, mite kithat a sisi zong, ko bel, batai te mah hi ung ci. Topa Jesu a man lote gen ngam hi. Nungzuipite a man lote gen ngam a sing hi nge ki hi. Nungzuipite, Roma-te khut sungah Pau Moh Cun a Zawhang Lo Buang, lai a diak koih Zawhang Lo Buang, a vekpi a mi thah a si. Thuman gen hi. Bawmah lo hi, Kawlte pau le bawmah cin mah tawh. Hau peuh, hau pawm in a. A lal peuh, thautuai peuh, a hat peuh pen thupi, thupi ci lo hi. Thuman gen ngam ding kisam hi. Zomi sungah. Genna khempeuh hoih sunte Topan thupha hong piaksak ta hen. Lungdam e, Sia Khual. Boih no, lungdam. Khut beng ni guai, khut beng ni, khut beng na tawh, khut beng ni. A thang a puahsak nuamnuam lang puahsak vo. Oi, sorry, ka mic kha khan kei pau pau kha nge. Lungdam peuhmah in. Sia Thang, thangah mahmah hang in na, thangah peuhpeuh. Pu Khual, nang en en thangahna, a ban a ban in na gen ziahziah ni le. Kei bang thangah lohna nei vet keng ei guai, thangah mahmah le a zaknop sa mahmah ing ei. Pasian thu cih pen a zaknop lo om mahmah kei ei, Sia Thang Novi thugen pen. Kei bang a zaknop sa ngaungau ing ei, lungdam mahmah ei cih tua hi ei, Sia Thang Novi thugen limlim a zaknop ngiat hi ei. Hih Lun nu pen nong kimeiset thei pak diakin kong muh cilna hi na, a dangte zong i thei ngei diam, thei kha ngei na, koi lai pan hiam? Kei maw, Mali mah pan hi ngei. Aw, aw, aw. Hong kingen o, na khua hong kingen o. Ka khua bel Mualnuam, Pu Khual tawh kibang. Aw. Na thungen uh na live kha muh kai ciangah Pu Khual ciangah kei zong ngai nuam i ngei cia. Lik ong bia ciangah tung lut pai. Aw, lungdam mahmah e. Bi mahmah ce le. Khat ve hi e. YB te, U Dim Dim te, Mung Sen te. Gen cia vo le na mai uh hong vo le guai. Huainu, Huainu zong gen o le lawm. Thangah mahmah hang ei. Tak. Sia Thang No ah. Lungdam e, lungdam. U Dim Dim nang e le, gen nop khong nei na le. U Dim Dim nang mai ong lo hen ce. Tuni ta nge. Ti mu ta maw. Tuni ta tha, tuni ta ka tha ka ngak pen bang.